Пичи дыръяз туннэ куное ожгарчи луыны малпа вал, ярам, анаез пумит луиз но, со актёр сюрестӥ кошкиз. Со туж кужмо актёр. Котькуд кылызлы, выросэзлы оскиськод. Солы капчиен сётӥсько пӧртэм жанръёс. Со ассэ умой шӧдэ киноплощадкаын но, кылсярысь, «Тень Алангасараысь» Тутой йыре кылемын туж быгатыса шудэмезлы луыса. Туннэ куное Вячеслав Байков. Кин валэктӥз актёр луыны? Со, кызьы шуод сое, мон кӧнятӥ классын дышетски вал, укмысэтӥ классын-а, мар-а, мыным кузьмазы собрание сочинений Станиславского. И мон со, давай, собрание сочинений Станиславского лыдӟыны кутски. Мыным со туж тунсыко потӥз, метод действенного анализа там это. Ну, мон троссэ, конечно, та отын ещё уг валаськы вал. Но мыным со туж интересно потӥз. Собере уже Алнашын дышетскыку, КВН-ъёс отын, мон КВН-щик вал трос марымъёсын. Собере монэ кыскан кутскизы РДК, РДК-ен Александр Егорыч Белоногов соку кивалтэ вал. Александр Егорыч шуиз: «Всё, пе, тыныд некытчы но мыныны кулэ ӧвӧл, только артистом». И тӥ пыриды культпросветучилище. Ну да, собере мон, ну, шӧдӥсько, что мон сразу, кытысь гуртысь адями сразу быгатоз кытчы ке пырыны. Мыным кыӵе ке но база кулэ вал, ӧжыт ке но тодыны, и мон режиссёрский марме пыри. Татчы дышетскыны. Монэ сразу шуизы: «Не оставайся здесь, давай поступай, поступишь ты». Одӥг ар гинэ мон отын дышетски. Ага. А Щукин училище пырыкуды конкурс бадӟым вал-а? Туж бадӟым вал. Мон али уг но тодӥськы ни, кӧня вал. Мон-то сразу, отын даже без разговоров монэ кутӥзы. Мон потому что трос лыдӟылӥ вал. Уже мынам репертуаре бадӟым вал, басняос но вал, ну и трос татын республиканский конкурсъёсын но мон трос лыдӟылӥ. Конкурс среди московских театральных вузов вал, студентъёс пӧлын. Мынам тоже, кӧня мон диплом басьтӥ вал отын первой степени. Мон тодӥсько, сыӵе тунсыко история вань. Тӥляд анайды Вылӥ Кенешысь депутат вал, о. Да. Вал съезд, со тӥледын нуны ваёно вал. Да, да, да. Со, кызьы сое шуод, со кӧто вал ини, и соослэн Сталинэн пумиськон как раз. Ну, отын со, Сталин со депутатъёсын пумиськыны специально лыктэм. И табере, ну, Сталин, пе, номыр вераськытэк, тамак кыскыса, тазьы трубказэ, пе, весь кутыса возиз. А ми-то, мар со, вождь. И табере вдруг, пе, тон, пе, чыжаськыны кутскид, мон, пе, сыӵе, пе, курдай. Вдруг мон татын пияло, муждэм но кызьы осто ини, мар-а, номыр но медаз лу вал та шуса. Озьы, пе. А тон, пе, весь чыжаськиськод. Ну, видимо, мынам но Сталинэн тодматскеме потэ вылэм соку. Куке тӥ Щукин училищеысь, куке тӥ Щукин нимо училищеысь берытскиды, бертӥды, вот кыӵе рольёс тӥледлы сёто вал? Со мӧзмыт рольёс ӧй вал-а, со вал-а со рольёс, кудъёссэ шудэмды потэ вал? Ну, кызьы, артист выбирать карыны уг быгаты, сое выбирает. Тон кельшиськод, всё, а ӧд ке, значит, уд, рольтэк ик кыллёд. Со туж зависимый, марым, уж со. Тани туж тросэз ведь артистъёс, кызьы сое шуиз Милляр, тоже весь, марым, одӥг рольёс со шудыса кылиз, кызьы сое шуод, Баба Ягаосыз да кинъёсыз. И со уже настолько Баба Яга, что со мынам Виктор Григорьевич Кольцов дышетӥсеным, соослэн дачазы артэ, видимо, вылэм. И вот со ӧтиз пе куноосыз, юбилеяз кыӵе ке но отын бакчаяз со. Борис Андреевъёс, марымъёс, со люкам котыраз отчы. Ӝӧк сьӧры. Ну, ӝӧк вылын пе сыӵе дуноесь коньякъёс, марымъёс сыло. Таре, ну, давайте нальём, со марым со. Ну, таре лэзиллям. А аслыз пе уг лэзьы. Таре марым Борис Андреев: «Ты чё нас на тот свет хочешь отправить?» «Я это не пью», пе шуиз. «И вот я что пью». Тройной одеколон пе лэзиз, и тройной одеколон. И со, видимо, настолько уже Баба Яга весь шудыса, со уже пыӵамын ни, ачиз но Баба Яга кадь пе ветлэ вал. И сое пе пичиос отын магазин, видимо, вылэм. Магазин дорын пе пичиос шудо, со ӧти: «Здравствуйте, товарищи дети!» Вань пе нылпиос бордыса, кин кытчы пегӟе вал уже. Кышкаса. Вот. Тӥ же туж трос рольёс шудэмын, туж, туж трос рольёс шудэмын. Ну вот, соин ик шуисько, что со милляр шуэ вал: артист — это могильник несыгранных ролей. Вот могильник. Ну, тани туж маре шудэм потэ вал, допустим, мынам дышетӥсе шуэ вал: тон пе шуд, кур пе, чтобы тыныд Хлестаковез мед сётозы шудыны. Ну, Хлестаковез мыным не удалось, но зато мон городничиез шудӥ «Ревизорын». Кудзэ Щукин кулон азяз репетировать каре вал. Но со шудыса уже ӧз вутты ни, кулӥз. Но туж пе интересно репетировать каре вылэм Щукин. Классический репертуарез-то мон трос шудӥ. Номыр уг шу. Но тӥляд ӧй вал-а сыӵе ощущение, что тӥледлы ӵемгес сёто вал, ну вот, пересьлэсь, пересь воргоронлэсь ролез? А со ведь озьы со, кызьы. Тани милям артистмы вал Илья Петров. Со одӥг пол потӥз, ну, выжыкылэз репетировать кариськом вал. «Волшебный пестерь». Со Карачуринэз шудэ. И со Карачуринэз со чут кариськыса. Потӥз со чутса. И собере со уже как кыӵе ке спектакль, выль спектакль, постановка, если отын чутӥсь мурт ке, чут Сенька, матрос Сенька отын, «Бугырес тулысын» тоже чутӥсь. Мон шуисько: всё, Илья, тыныд луоз чутӥсь. И точно озьы ик. И кӧня вот тани как кытын чутӥсь роль, Илья уже обеспечен. Потому что режиссёръёс, ну, штампованный представлениос соослэн. Одӥг пол чутса пот, всё, тон на всю жизнь чутса ветлод весь. Ну, со умой ӧвӧл ук. Ну, сыӵе режиссура, мар шуод. Ну, удмурт театрын мон ӧй адӟылы, чтобы сыӵе творческий режиссура мед луоз. Ну, режиссура ӧвӧл, мар шуод. Озьы ик монэ предупреждать каризы, тон пе сюрод сыӵе театре, кытын режиссёръёс ӧвӧл просто-напросто. Тыршы пе самостоятельно ужан ас бордад. Кругозордэ, марым кар, расширяй, лыдӟылы больше. Спектакль со огъя уж. Отын одӥг актёрлэсь, шуом, ну, тӥ ас поннады ужалоды, но учкись-то адӟе огъя картинкаез, огъя суредэз. Ну, сое туж секыт марым карыны. Кызьы сое шуод, каждый ведь артист со индивидуальность. Каждыезлэн аслаз ас сярысь малпанъёсыз, и со потэ, и ас вылаз кыскыны кутске. Одеяло тянуть на себя шуо. Тани Татьяна Митрофановна милемыз дышетӥз вал, кызьы массовкаосын ужан. Массовый сценаос. Тани массовый сценаосын отын ведь актёрский существование воксё мукет. Отын тон не должен, мармез, главный персонажъёсыз, кызьы сое шуо, зӥбыны. Отын акцентироваться кариське, ну, малы культура режиссёрская, режиссёр со должен выстраивать карыны, кызьы тани киноын кадрез лэсьто, озьы ик театрын но. Но просто сценический пространство со мукет пространство, кино мукет пространство. И малы пӧртэм луэ. Тани киноын тон кутскид ке, кызьы театрын шудӥськод, всё. Тон уже профнепригодный, считай. Сыӵе бадӟым пӧртэмлыкез. Да, туж бадӟым. Потому что кино со вообще мукет. Но мон киноын но трос ужалляй, и дубляжъёс мон лэсьтӥ 300-лэсь ятыр фильмъёс удмурт кылэ. Калитиевский, Георгий Павлович Калитиевский, со туж бадӟым, тодмо режиссёр асьмелэн дубляжа. И со Калитиевский доры мон сюри Москваысен. Москваын мынам эше, значит, Женя Герасимов, со Ромеоез дублировать каре вал, «Ромео и Джульетта», Дзеффиреллилэсь фильмзэ, итальянский. И со монэ заработать, пе, каремед потэ, давай мыном. Мон шуисько, дак мыным интересно просто, кыӵе мар. И мон отчы впервые сюриз, вот со дубляже, отын не Мосфильмын вал со, а Союзмультфильмын. И вот первый кык мынам вот дубляжын фразаос вал: «Смерть Монтекки, смерть Капулетти», вот озьы кесяськыса. И вот со мар мынам опытэ луиз. И собере со Калитиевский лыктӥз татчы дубляже. Мон ачим лыктӥ, шуисько, вот озьы, озьы, мон, шуисько, тӥ дорын ужай. Первый: «О, дак ты, значит, мой человек», сразу. Ну и всё, и мынам сразу кошкиз со. Индийский фильмъёсыз но, ну, пӧртэм фильмъёсыз. Мон тодӥсько, ещё переводъёс отын сыӵе наивноесь прямо, кинэ ке сое переводить каре вал. Ну, отын кызьы шутить каро вал, Хайль Гитлерез берыктӥзы Ӟечбур Гитлер шуыса. Вот. Кин меда сое берыктэ вал вообще? Ну, отын трос переводчикъёс вал. Отын и Гай Сабитыч но ужаз, Пётр Николаевич Кубашев но, Костя Михайлов. Костя Михайлов туж трос берыктон бордын ужаз. Ну, со вакыт, оло нош, со умой кылӥське вал дыр, просто али вакытэ со серем кылӥське дыр. Со вакыт мукет сямен уг луы вал дыр. Ну, потому что ведь, если лэсьтӥськод ке, ментальностез учкыны кулэ. Удмурт калыклэн аслаз ментальностез, аслаз валанэз. Соослы тани секыт, шуом, малпаськыны, секыт кыӵе ке но философский ужъёс бордын. Ай, изем потыны кутскиз, шуозы, или, ой, одно эктэ, одно кырӟалэ, в общем, вот озьыгес. И соин со, марым, на поводу у публики, кызьы Камю шуиз, или тон, ты на кого работаешь? На зрителя или для зрителя? Вот вопрос. А секыт вал-а со Алангасарлэн вужерез киноын? Мыным со секыт ӧз поты. Отын мармаз пырыны ведь кулэ, ӧраз. Если тон сое валад ке, пуштроссэ, и пуштроссэ ке шедьтӥд, всё. Ну, монэ Ролан Быков туж ушъяз. Ролан Антонович шуиз: «Вот это самый лучший артист». Монэ ушъяз отын марымын. Собере со монэ со фильм бере ӧтиз вал Калевалае, со Калевалае снимать карыны турттэ вал. И со шуиз: «Вот тебе будет одна из главных ролей». Мон должен вал уже мыныны, марме, съёмкаосы Карелие. Но кулӥз. Вот кызьы, может, улон воксё мукет луысал, ӧрыз воштӥськысал. Нош тӥ асьтэдыз ведь усьтӥды режиссёр сямен сцена вылын. Тӥляд ӧжыт ӧвӧл ужъёсты, режиссёр ужъёсты. Ну да, ну, нырысь ик мон, мыным-то уг сёто вал, вообще, марым, уг лэзё вал даже. Ну, конкурент шуса там, это, не дай бог, конкурент потоз, монэ марым карозы. И со удмуртлэн конкуренциез уг ярато удмуртъёс. Соин ик одӥг гинэ театр ке удмурт, развитиез солэн ыше. Если артэ ещё мукет театр ке луысал, одӥг-кык ке, соку со хотя бы марым, развитиез бадӟым луысал, а татын солэн развитиез ӧвӧл, так, марым карыса, кызьы сое шуод, болото. И секыт туж, мар веранэз. Мынам со сярысь вераськеме ик уг поты дыр. Али со кылъёсты вераськоды но, уд кышкаське, тыбыр сьӧрады вераськозы шуса сэре. Мыным-то терять нечего, мон уже всё. Мон же ас малпанме верасько просто. Кивалтӥсьёслы кулэ, чтобы ляб мед луоз. Чем ляб, тем лучше. А золгес со, ой, кулэ ӧвӧл. Тӥ уд жаляське всё-таки берытскиды шуса? Ӧд кыльы шуса, мукет театре ӧд мынэ шуса? Ну, где-то, может, вал но, но мон тодӥсько, что монэ всё равно музъем кыске. Музъем кыске, кытын тон вордӥськид. Тани туж трос ӟуч гуртъёс быремын милям районын. Мон тазьы малпасько, малы соос быризы, а потому что тани чиганъёсыз тоже музъем уг возьы, соос отчы но, татчы но кошко. Монэ, конечно, чиган но кожало вал. Вот, ну, кызьы луиз, чиганъёс сярысь кутски бере веран. Мон татын бертэм берам гостиницаын улӥсько вал. И гостиницаын, значит, мон тоже тушо, звонить карыны-то дежурныйёс дорысен кулэ вал. Отчы телефон доры мынӥсько но, отын кыӵе ке но тушо, бадӟым тушо, марым учке, ну, воргорон. Тазьы со мон шоры туж учкыса улӥз, улӥз, тазьы: «Цыган?» Мон шуисько: «Нет, ты цыган», шуэ. И табере ми соин тодматским, со, оказывается, Белаш Яковлевич Вишневский. Со Белаш Яковлевич Вишневский татын филармониын ансамбль цыганский вал. Асьме филармонии, при филармонии. А со худруксы соослэн. Со киноын трос сниматься каремын, «Табор уходит в небо», там «Цыган». Мар пе тон татын карыса кыллёд? Давай, марме, роменэ. Мон шуисько, мар, мон эктыны но уг быгатӥськы, и кырӟасько но так себе. «Нет, нет, — шуэ. — Всё, пе, пойдём». И кызьы ке ми, марме, филармоние мынӥм соин. Со монэ сьӧраз: «Давай, пе, со мной вместе сходим, марым доры, Николай Семёныч доры, Зубков». Ну, Николай Семёныч соку худрук вал ук филармониын. Табере та Николай Семёныч паймиз: «Мар пе тон соин ветлӥськод?» «Дак ми, — шуисько, — эшъёс». «Ну, ничего, тынад эшъёс», — шуэ. Табере со солы шуэ: «Вот я его заберу от вас, он в «Ромене» будет работать». Со шуэ: «Мар, неужели кошкод?» Мон шуисько: «Ну, уг тодӥськы пока, кызьы мар луоз». Короче, вот тазьы мон отбрехался. Собере мыным армие кошконо вал. И мон гостиницаысен кошки ук. Монэ со быдэс чиганъёс, быдэс ансамбль потса, гитараосын шудыса, кырӟаса, эктыса, в общем, монэ армие келязы. А отын ортчо калык но. «А чё такое здесь происходит?» «Вот, пе, в армию провожаем». «А чё, цыган в армию забирают, что ли?» «Да-да», шуо. Монэ шуод, пуэн сёто. Вячеслав Петрович, уд жаляське-а бертӥды шуса всё-таки? А малы жалянэз? Номыре жалян кулэ ӧвӧл. Со улон. А улон адямилы одӥг пол сётэмын. Тынад ас дуннеед, мон патриот, шуом. Номырин но сое объяснить уд кары. Кин шуиз: «Где родился, там и пригодился». Мар бон, со мынам, видимо, марым, всё равно ас музъемед тонэ кыске, и тон нокытчы но уд пыр ни солэсь. Притяжение, шуом ни. Вячеслав Петрович, вот туж, туж, туж бадӟым тау тӥледлы вераськон понна, туж тунсыко вераськон понна. Тау аслыд, Леночка, ӧтемед понна. Туннэ куное вал бадӟым быгатонлыко но бадӟым сюлэмо адями, Удмуртиысь калык, Россиысь сӥё-дано артист Вячеслав Петрович Байков. Ӟеч луэ, пумиськытозь.